Page itũ Facebook nĩ Mũtongoi TV, woka nthĩnĩ wa page yanyu Facebook nĩ Kelĩtu ka Makueni, bado nĩsharetwe o vau. Nwĩthwa ĩtũkwatye nesa. Ĩthĩwa mũthĩ ũsu ndakwĩie nĩkwetee mũnaa mũseo sana nĩtawa Makato wa Yumbe. Nĩwe twĩ nake, lakini nũkũtavya masyĩtwa make onthe na story yake. Ndienda ũthi vaasa vyũ. Karibu sana, thosya mũnyanau. Anenda wamba ũsemba nthĩnĩ wa page itũ vaya Facebook, eh? Nĩ Mũtongoi TV. Nthokesye Makato wa Yumbe vaa studio. Ĩkana wĩsĩthĩa nĩngĩ tũsongene. Mwĩtũ karibu, karibu kũũ kwa Atongoi. Ĩkana wĩsĩthĩa nĩngĩ maũndũ me sawa sawa. Kwa oyu nginya twamine. Karibu sana. Nyie nĩtawa Manyanga, no mbĩte Kamakueni. Wĩw'a ata? Nĩ sawa, nĩ poa. Wĩ sawa vyũ, watia nesa? Watia nesa kabisa. Nĩ Ilovi kana nĩ Waita, kana nĩ nakũ? Nĩ Waita, Mwingi Waita. Oh, kũu nũma Nairobi? Nairobi, ndio nimetoka last week. Oh, Waita kwĩna mbua Makato? Waita kwĩna mbua mbingĩ. Wendo maanisha ata? Mingi? Nĩ El Nino, ĩla nawelwa kana no ndwa. Nĩ rahisi no nakeuki. Rahisi kuiua mũno. Sio El Nino. No. No mbua ya kawaida tu. No mbua ya kawaida. Kũu nĩ kũseo vyũ. Hii mbua nĩ ĩwĩte nesa, by the way. Ai, kuma saa kũmwe. Sawa. Ĩĩ. Ti karibu sana kũu Mũtongoi TV. Nĩ poa kabisa. Tũkwĩthaa ata masyĩtwa maku official? Masyĩtwa makwa nĩw'aa maimbĩta Joseph Musyoka Mwangangi. Ehe, akasyawa ngalĩko syĩva? Masyĩtwa makwa. Ehe. Nasyawa ngalĩko sya Mwingi, Waita. Ĩĩ. Ũkeanĩa vo asomea va ta mũndũ ũtũi wĩ va? Yu ũtũi wakwa wĩtawa Yumbe. My village. Oh. Na ngasomea vandũ vetawa Kiso. Lakini ngokominĩa Waita. Ĩĩ. Secondary. Ĩĩ. Twavika vau? Twavika vau, nĩnamina secondary. Ehe. By the way, from the back. Ehe. Naĩw'a nĩ na imwe. Oh, yu ya wathi yu? Nĩ from, nĩ primary. Naĩw'a kĩndũ kĩ nthakamenĩ. Ĩĩ. Na nĩ secondary. Naĩw'a kĩnasumbua bado. Ĩla naminie school. By the way, na genius. O mũno? Ndiakwataa vathei. Ya, ehe. Lakini no kana senethea. Hii kipawa imenisumbua sana. Wathũkĩa. Badala ya kwenda further education, nalika katika music, Ministry of Music. Kwa twambĩĩo vaa, ĩtina Makato, we wambĩĩie ata kuma wĩ o mũnini vaa, nũndũ lazima wĩthwe wĩna story ĩsu yaku ta mũndũ. Yu kabla nĩkana kũlika music-inĩ. Nĩ by the way, na interest. Utotoni, nĩ mũnini. Nũndũ yu na story ya asyai makwa. Inya mwana nĩwĩthaa vakuvĩ na kana. Inya mwana? Ĩĩ, nĩwandavasya akambĩa. Na nĩ mũnini, nĩ mwaka ũmwe, myaka 2. Nasũngaa mpaka matangazo. Nĩsĩ ngũthũkany'a. Kawathi wathi ũinwa, kawathi vaisomwa. Ndĩthang'wa na difference. Nũndũ naĩ very young. Yu mwaitũ ambĩa nasũngaa mpaka matangazo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩvo nake wona there is something. Na we mbene wambĩĩa va yu twĩenda kwa ũliku vyũ. From the time nĩnokie na grow up. Primary. Ĩĩ. Ĩla imwe ya ngwata. Ĩĩ. Anambĩa ĩvundĩswa ngitaa. But nĩ ngitaa ndyavundĩswa nĩ mũndũ. Navundĩswa nĩ imwe. Awa, na umisye va? Navundĩswa nĩ imwe. Ĩ ngitaa waumisye va kana waĩkĩwa? Ngitaa yakwa ya kwĩsovesya. Oh. Kwĩsovesya ngitaa. Na nĩkwa bidii na wa yakwa. Ĩĩ. Ĩna wa yakwa nĩ primary. Ĩthe na ndevundĩsya nĩsu yakwa. Ĩĩ. Nĩvundĩsya ĩla ĩ mũndũ ya ndavasya. Exactly. Yoka ũndũ yailye. Wĩsĩ ngũsanw'a, nĩ imwe yĩva yĩ Makato? Imwe ĩu. Nĩ imwe ya wathi. By the way, wĩsĩ, ve andũ mainaa ũtani. Na angĩ mainaa kĩ imwe. Ĩĩ. Yu wathi wakwa wokie kĩ imwe. Na wamanyie ata ta mũndũ kwaendie ata nĩ kana wethĩa nĩwatofautisha? Na ĩvata mũno na mbathi sya Mbent. Andũ ta, ve jamaa nendete mũno wetwa, oyu nĩ late. Wetwa Lucas Mutua. Ĩĩ. Kana Ng'athĩka. Nĩ interest ya mbathi syake mũno. Mwana ũngĩ wĩtawa Maloli Mbovi. Yu asu nĩmo neew'aa nĩ interest namo. Ĩĩ. Na mbathi syoo nĩsyangwata mũno kabisa. Na ndio kĩndũ kĩ nthakamenĩ, ngiona hata mimi naweza kaa kama wao. Naweza cheza, naweza, ano nĩtunga wathi o ta mo matungĩte. Na noka na mama ngitaa yakwa nĩendeea na practice. Mpaka na grow up. Na nĩ walikile wathinĩ waku direct, na ve mbandi ila tene nĩ kwa kuna twathi ta tutu twa kina Kĩmangũ, ndwamethĩa? Lakini ũsu namwĩsĩ, lakini kĩwathi ndyamwĩthĩa. Lakini namwĩsĩ. Nĩwamwĩsĩ? Nĩendaa mbandi nĩsyaĩ na senior school. Na ndansi na ila avanga ndansi mwingĩ. Ĩĩ. Na senior school ngathi. Nathi mbandinĩ ya Kĩmangũ. Wĩ aini? Nĩ mũnini. Lakini nĩ kũlika mbandinĩ. Ndiamwĩkĩa. Oh, na mbandi ila waina nasyo maybe o ũlikĩte nĩ kana wĩane o ta mũndũ. Nĩ mbandi ila naina nasyo kwa kweli. Nainie na mbandi yetawa Kisopeni. Chuso. Nĩ mwĩsĩ vyũ, ĩĩ. Nĩnaingie nake o for 6 months. Nasoka nalika Yatta. Na walika kwa tũsyoke vaa ĩtina wa, weethĩile kwa Chuso ata? Na tũsyoke kwa Yatta. Chuso ĩ. Mwethĩanĩie kũ na vathi ata? Na kwitũ mũsyĩ. Kwangu ni Waita, kwake ni hapo mbele kidogo. Nĩtwesene twĩ school. Ĩla ũkialika katika ministry ya music mbee wakwa. Nĩsĩ mũndũ e vandũ nĩwasya, ona mũndũ ekũya mũsyĩ, wathi Ilovi. Nĩwasya, "Nĩthi kwa cousin wakwa ngamanzĩa wĩa va." Oh, ĩĩ, by the way. Ngamanzĩa wĩa, kana kwa bro wakwa ngamanzĩa wĩa, kana kwa jirani. Ĩĩ. Nakwa ĩla naumie mũsyĩ. Nooka Nairobi. Nĩ naendie kwa Kiuso. Nũndũ naĩ na music. Katika interest isu katika nthakame. Ĩĩ. Nĩwambonisye one two. Na nathũkũma ngoo nake. Nakwata experience fulani. Ĩĩ. Nakwata experience vetha imu yakwa nĩkĩlĩte. Ati yani. Nasoka nalika Yatta. Oh, wakola. Yu woka na kwa Ken. Kwa Ken wa Maria. Nalika Yatta nathũkũmangie almost 1 year. Na meyo plan. Yamina 2 years. Ĩvinda ĩsu aĩ volume kyaũ na nĩ Ken? Ken aĩ volume 12. Volume 12. Ĩla winĩte wathi wetwa Germany by foot. Aĩte nĩngũka kuku, onetha nĩ vaasa Germany. Okay. Wainaa na kyaũ kana waĩka kũna ngitaa? Nĩ mũkũni wa solo. Bado nĩ mwini. Wa, nĩ vocalist. Oh, kũu ona wathi ũsu wa Germany by foot wa, wĩ vau wasya waku wĩ ovu nthĩnĩ? Ya recording. Tũrĩ twainaa dancing. Isi recording ĩ, ala mendaa recording. Nĩ twendaa wathi ũsu. Corporate dancing. Tũina dance, tũinia shambiki. Ĩĩ. Dance. Bas. Mbandi ĩla ĩngĩ waina nayo nĩ yĩva ya navu? Vai ingĩ naina nayo. Wainie ona isu syelĩ? Isu syelĩ peke yake. We, na sya kwĩania. Isu sya nene isu. We mbandi yaku, yu nenda tũke vaa o mbola mbola kidogo. Ũtũelesye nao mbandi yaku yaumie va, yambĩĩe ata, kwaendie ata, nginya yu wesa ĩthaĩnĩ na mbandi ya Yours Who. Mbandi ya Yũmbei yaumie vala ve mũsengwe wa mau wakwa. Yu mau wakwa ke ndakĩtalĩ. Ĩĩ. Naĩ mũnganga wa kienyeji. Na Aĩ mũnganga mũnene? Aĩ ndakĩtalĩ mũnene wesĩkĩe mũnganga wa tala. Ala aviani ma tene. Ona katika family. Ĩĩ. Kana nĩkasyawa, kaitwĩka wĩ mũtoto amesaliwa mũtũkũ. Asyawa ngania. Fulani. Ĩĩ, ĩĩ. Na kuya manyanga ve mũndũ la, ve kasũsũ kangĩ wasyaiwe. Ĩĩ. Kakũlisembo. Kakũlisembo. Ĩĩ. Na wanasyawa mausu. Nũndũ waĩ na imu fulani. Yu nĩ waĩ atumia wa mũno. Yaani wendete mũno twĩkale nake vakuvĩ kĩla saa. Ĩĩ. Nũndũ ve ũndũ wendaa kũndie. Na yu ĩsĩ, yu ĩla wokie nũndũ naye ya. Nĩw'a imwe ĩũnzumbũa, nĩw'a imwe ĩũnzumbũa. Nũndũ nĩw'a ĩũnzumbũa namwĩa nenda ndyũke ngũi. Ambathimĩa. Yo profession. Ĩĩ. Yu nĩsĩ ambathimĩa. Yu nasyoka anenge ma charity. Ma charity. Ĩĩ, ma charity. Ukifikisha miaka fulani, utakuwa unafanya hii na hii. We, yu ethĩa yu yanda ma charity. Mimi nanda ma charity. Na noka nĩ interest, noka nambĩa mbandi yakwa. By the way, ngita ndiamũlĩsya nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ambĩa kwata ngita, ĩkwata wa. Ĩkwata wa, na nĩ imwe yaku yo vundĩisye. Imwe yambonisye ngita. Na ngita ndo nakunie, noka River Road. Noka nĩambĩa angĩ makona ou. Oh, ĩĩ. Ndithani kĩthekani. Oh. So the same. Ĩĩ. Na mesome mbandi yakwa. Ũũ mau waku nĩwe wakwathimĩa mbandi? Wakwa nĩwe nthũkũmaa na imwe ya mawĩsi wakwa. E ovo? Up to now, hapana. Oh, nĩsĩ evo mũkote. Nĩendie vala mwaani, nĩendie. Oh, aĩ, kathi ũmwe nesa. Rĩu ngũkũlye challenge ila waĩsĩla ta mũndũ nthĩnĩ wa wathi, nũndũ andũ ma, ala ma mũsyĩ nĩnĩw'a wambĩĩa mau waku e side waku. Vai mũndũ ũngĩ wakwĩa ndũkalolika kĩndũnĩ kĩu. Music mbaĩ, nĩtũkwambĩa wathi ĩvinda yitũ. Andũ matũ challenge ya mũno. Methaa measya, mwanamuziki ni mkora, mwanamuziki ni mwizi. Msanii ndaweza kuiteta. Yaani walika katika music ya music. Katika the worst. Ule nisaidia, maisha yangu itakuwa tu hivyo. Lakini, ti w'o. Wathi nĩ ta wĩa. Twana ũthũkũma manyanga. Ĩĩ. No ũthũkũma andũ ala angĩ. Ĩĩ. Wathi nĩ ta wĩa. No mwana, mawĩa ala angĩ. Kĩkwakwa yu. Nena wosiu. Ĩĩ, mpaka ũmũnthĩ. Mpaka ũmũnthĩ. Ĩsyĩtwa Yũmbe yauma va? Yũmbe ndiamba. Yũmbe nĩ ngwelesya kabisa kana wĩsĩ nĩ maimu. Piũ, mbele, vai thĩna ũndũ meũkwony'a ũmũnthĩ tũenda namo. Yani yũmbe. Yũmbe nĩ mbelesye piũ. Nĩ mũtĩ wĩtwa, unajua mungoma tree? Kana mwamba Kĩkamba. Ve mũtĩ mau wakwa twanĩkaa mũno mĩatũ. Na kwĩ mwamba waĩ vakuvĩ na waĩ kĩthekanĩ kwake. Na mwamba ũsu nĩwawanĩkaa mĩatũ mbingĩ vyũ. Ĩĩ. Yaani ũkethĩa wĩna mĩatũ mbingĩ kabisa. Ĩĩ. Na mwamba ũsu wakawetwa yũmbe. Oh. Nũndũ wa kũmbĩwa ĩla mĩatũ ya mau wakwa. Oh, ĩĩ. Wona? Ĩĩ. Na nũndũ kwaĩ tene, ĩsyĩtwa ya yũmbe ya grow up from there. Ĩ village isu yambĩĩwa yũmbe. Yeah. Nũndũ wa mwamba ũsu nĩw'o wawanĩkaa mĩatũ. Alafu yu yesa ũkũvikia ata? Iye syũmbikia nũndũ nakwa nĩ waĩ village. Nĩ waĩ village. Nakwa nameki band yakwa, namĩta yũmbe. Nũndũ nĩmĩte kĩthioko kana kaya ona ũngi wake. Oh. Ai, na historia yaku kwenyu nũmĩsĩ nesa mwa. Okay, nĩ sawa sawa. Wĩsĩ wĩ mũtungĩle waku, anyway, mashabiki mendete mũno. Wona makwetelile ũũ mũno nĩ mũtungĩle waku wa wathi. Vaindia, vathi nĩsĩ ethĩa winĩte ũyasya ĩ. Andũ measya winaa wathi ta ngewa ũkũea, lakini yu eka nĩmũee nesa ĩũlũ wa kavalũkũ, nĩsĩ na mbiti, ndimanya kwenda, kina nini, mũnyambũ, syĩndũ ta isu. Nginya kĩtumĩte ũtunga mbathi ũu wĩthĩa uko tofauti sana. Na wathi ũsu ũkũnĩtwe nesa vyũ. Nĩsĩ. Yu ve music. Ĩthaĩw'a stone and soap. Ĩĩ, stone. Ĩĩ. Ĩvia na sabuni. Ĩĩ. Wĩsĩ ĩvia, ũnakaĩthya kĩw'ũnĩ, no ĩkale myaka mingĩ no ĩtothela. Ĩĩ. Lakini sabuni ikiwa kwa maji, inaisha tu kwa haraka. Kwa haraka. Unaona? Ĩĩ. Hii music. Ũla wathi wa ĩimũ. Ve mbathi ingĩ sya kyaũ, sya ũkwatania, nĩ kenda ũtw'ĩke mũsanii. Yu na ũmũnthĩ nĩvanga kwina Manyanga Mũtumba. Kwa kwina wathi mũthũku vyũ. Lakini hakuna shida yako nitatanja hapo ndani. Ni kweli. Nitumia nzĩa ingĩ ya kwina wathi ũsu. Ũkwelekele, lakini sio niseme. Lakini wĩsĩle nzĩa mbingĩ. Basi. Ngũine thina kĩ. Examples. Ii na ii na ii. Na wasisya kwĩthĩa Nĩkĩ wamũie kasĩla kau? Nĩkĩ wamũie vau, vau, vau wĩnũu? Nĩkĩ wamũie ũu? Ndũkaine ta ala angĩ. Ĩkani kamenana na andũ. Oh. Nũndũ mũthenya ndũkanasema Manyanga ile na ile na ile kana fulani ile na ile na ile. Hata unaweza nishtaki. Useme huyu jamaa amesema hii na hii na hii na hii. Lakini wĩĩte kavalũkũ, sasa ndiasya nĩtawa kavalũkũ. Wewe sema. Lakini ũketha wĩsĩ niwe. Lakini wewe andũ ĩsaũtwa yũmbe. Volume yaku ya mbee wainĩte ndĩ? Inĩte 09. Isu nĩ wathi wĩva? Na wĩva? Nĩnĩte 08, not 9. 08. Ĩvinda isu nĩ ya kaseti. Ĩvinda isu kũnaĩ na nini? Tũmbĩle naĩ na kakweli. Kwaĩ na kaseti, kwaĩ CD kwanza. Kaseti. Ona CD nĩsyo syeekwa. Tiwa? Kwaĩ 08 kwaĩ kaseti. Nĩ mwathoasya mwakwa. CD sinokie 2000. Ĩkĩ CD sinokie 2003, 2004. Na CD sinokie. Na ndio twatesa kaseti. Nĩ mwakwataa o mbesa. Makata before wambĩe kwina wathũkũmaa wĩa mwaũ? Before nambĩe kwina Nũkosa kasoeka, nĩ kana wĩsolika nthĩnĩ wa wini o ta mũndũ. Before nambĩe kwina, ngũtavye. Nĩnathũkũma naĩ soja. Wĩ mũsikali? Nĩ kana nambĩe kwina. Ĩĩ. Na noka nakwatwa na hatia. Navutwa. Navutwa nũndũ naĩ na kĩla kĩpawa. Oh. Ndio nookie nalika katika music. Ĩĩ. Ndovanga wĩ mũsikali? Ĩĩ, naĩ soja. Yeah. Na woka wauma vuvu nĩ kana walika nthĩnĩ wa wathi. Ona kuna na kuna ila kandeti music. Okay. Nĩ sawa sawa. Yu tũke vaa kwa atĩ. Nĩ kĩndũ noni andũ maũngũlangya mũno, mũno, mũno ĩũlũ wa makato. Nambĩa makato nĩ ta waumie nthĩnĩ wa music kidogo, ethĩa nĩ ta walika nthĩnĩ wa, wĩsĩ yu waĩta imo yu. Ethĩa nĩ ta walika nthĩnĩ wa ũganga. Ũkweli wa ndeto ii? Kweli ndeto ino ii? Kana andũ nĩmanena syĩndũ mesĩ na angĩ makanena syĩndũ matesĩ. Ino ine ndonya kũtavya kĩla nĩsĩ. Katika music, ndiakwĩa my grandfather, Ũtio wandie. Ambĩa miaka fulani yavika. Nĩngakũna kĩndũ fulani. Na ĩla miaka ĩsu yavikie, no imwe syangwatie. Ĩyo mau wakwa, no mau enda hatari sana. Na yangwata, ndieka na music. Nĩngũna music, nĩthũkũma wĩa ũsu. Ese nĩthũkũma wĩa ũsu. Kwanza nĩthĩaa nĩ perfect mũno katika wĩa ũsu ũngĩ. Na wĩa ũsu wa ũtakitali na music. Hao ni watoto wa mama moja. Watoto wa baba moja. Okay. Sawa sawa. Ethĩwa mũsemba nthĩnĩ wa page yitũ Facebook nĩ Mũtongoi TV, namba ũkethya andũ elĩ atatũ na bado. Iwe na makũlyo, by the way, ala mwenda Makato wĩsĩ ĩthĩa nĩngĩ nĩwatũsũngĩa. Onthe piũ, twĩ nake vaa na twĩ nake vaa, twĩ nake vaa nũũ vaa. Waĩle ũmũkũlya ĩkũlyo ĩla yonthe wĩw'aa ũyenda ũsũngĩe, atakwambia, nĩngĩ na nũngũmũsomea monthe vaa ĩ. Mwĩsũkũe wa Kaleli. Ngai nowe ũtethetye Makato kabisa, thank you sana. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Philly Jones Mutie. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa James Kamuli. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Kioshi. Ĩnakuona mũndũ kwĩtwa Paul Maingi kama kwendi naweza. Aha, sawa sawa. Namba ya Makato nũkũtũnengelelya tũsongetwe ũu. Na maũndũ maitha me sawa, mũndũ kwĩtwa Mũtindi Mũtinda. Ĩnakuona pia mũndũ kwĩtwa Chango Sikatawa. Ĩnakuona ngethesye Makato nĩmwĩsĩ nesa vyũ nĩtwonanie kĩkomba. Na vu before no imwĩa nĩ mwene nĩ vanga nĩ kũsya Emali. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Mwakia. Sawa sawa, watching live ngalĩko sya Utawala. Ngethesye Makato mũno. Aha, sawa sawa. Mwĩsũkũe wa Kaleli, ĩnakuona. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa ĩndĩ Eriki Makau. He, ĩnakuona, ĩnakuona. Mũndũ kwĩtwa Festus Mũsyĩmi. Okay, sawa sawa, Mũtinda, Mũtindi, Mũtindi. Ĩtakuona mũndũ kwĩtwa Eriki Makau, sawa sawa. Ĩnakuona pia mũndũ kwĩtwa Honorable Felix Mũtinda. Ĩnakuona Festus Mũsyĩmi. Ĩnakuona mũndũ kwĩtwa Patrick Loa Kaewa. Ĩnakuona pia mũndũ kwĩtwa mwĩsũkũe Kaindi. Ĩtwakuona mũndũ kwĩtwa Joseph Mũtemi, kethya Makato mũno, ĩnamũkethya. Mũndũ kwĩtwa Evangelist Mishi Mwangangi, nĩ mwene nesa, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Festus Mũsyĩmi, akũlũme vyũ nũndũ wa ũmau kakiro sana, thank you sana. James Muli, mũkũlye kana nĩwĩsĩ mũthama wa mũtito wa ndoa. Sawa sawa, ngũmũkũlya. Nicholas Kyalo. Thank you sana. Katoka Mbiane, mũndũ kwĩtwa Daniel Kĩvĩsĩ MCA wa Alawa. Thank you sana. Joseph Mutemi, asanti. Jackie, mũkethye sana, ngũmũkethya. Irene Steve tuned, nakuona Anthony Kioko. Sawa sawa. Nĩngũmũne namba ya Makato ayumalũka mwĩkethe na thĩna. Steve Ngene, kethya Makato sana. Okay, sawa sawa. Nĩwayo nĩyasovw'a yoka nesa, Honorable Felix Mutinda. Yasovw'a nĩyoka nesa, Katoka Mbiani, kĩ kwakyo Kĩlungu. Thank you sana. Salimia Ayumbe sana, niko hapa Embu Town. Nĩ mũtamũĩte sana. Thank you. Samson Kariuki, ngethesye Makato mũno, ngũlye Makato kana. Ehe. Sawa sawa. No ngũtũtavya isu syonthe ngũmũkũlilye o vaa. Mũndũ kwĩtwa Mũnyoki Kavali. Kethya Ayumbe mũno kelĩtu ka Makueni. Latest nĩndĩ. Sawa sawa. Thank you sana ka Makueni. Ketheka ina ketheka Honorable Felix Mutinda. Akaloki Nzagi na ala angĩ onthe vyũ. Mwandani. Tũmai, tũmai syonthe ngũmũkũlya vaa ũtũsongere siendee na kũka kabisa. Nĩngũmũkũlya syonthe. Rĩu nĩenda tũsyoke o vau ĩtina kidogo. Tũtamba kwĩw'a nesa kidogo, ĩthĩe yu nĩwooka nesa. Tũsyoke vau ĩtina ĩkũlyo ĩsu ũendee na ũtũelesya. Ilikuwa swali gani? Okay. Ĩla tũsyoke yu vau ĩtina yu tũyũka, kana wĩthĩe nĩmamanya nesa ĩ. We, yu Makato yu, kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa kwa ũsya yu, kana kĩkwĩtwa uganga, ukweli waw'o nata? Mimi kwa kweli yu, hadi kwa kuvĩ. Ve kĩndũ kĩtwa, ona no tũvingĩle, yani, ve kĩndũ kĩtwa gene factor. Ĩĩ. Kana genetically born. Nĩnzyaĩtwe kĩũndũ ũmau wakwa, nzyaĩtwe kĩũmau wakwa. Nĩ mũsanii wa, nĩ ndakĩtalĩ wa kienyeji. Kabisa na nĩitaa, nĩthũkũmaa ukweli. Ti kũmanza mbesa kana kũbahatisha. Ni kitu iko kwa damu. Ũmanenete w'o? Ĩĩ. Nĩwaĩkĩĩthya vyũ? Kabisa, kabisa. Nĩlea kũkĩthya nĩngĩ nĩ mwe. Ũsu nĩ wĩa nthũkũmaa. Kwa hiyo shambiki isu syakwa sitavye. Sikasumbwa nĩ mũndũ wonthe. Makato Ayumbe thayũ. Kabisa. Ya, unaoneke. Usikubali mtu acheze na wewe ama kunyang'anya shamba, ama kunyang'anye bibi ama vitu zingine. Mimi nikiwa. Huyo nakwa no, yani no. Oh. Kabisa. We! Wĩsĩ, nonie maikũlanja kũu mitandaoni. Maasya makatoa avika mũmũkũlye kana kĩndũ kĩĩ kĩũnganga nĩ kyaw'o. Na atwĩa nĩ kaw'o nesa. Lakini wendee nesa ta mũndũ. Ndio nesa. Ah, niko sawa. Pyu, pyu, pyu. Ni sawa kabisa. Ai vandũ vena wasiwasi. No ngaweza kuka baadaye, lakini vai thĩna. Ume mwanangu, tũkũlye makatoa kana fiti kabisa. Nũndũ kũu mitandao tũndũ twinga twingange. Ana fiti no na mũseo na mũima. Ningĩ ndwatũ confirm ya wĩ sawa tu. Sawa. Nĩ mama nthũkũma ngwĩsomelesya baadaye. Wĩthĩe mũndũ etha na issue isu. Nĩ wa ni consult. Nawe wĩ mũima, nĩ wa confirm wĩ sawa kabisa. Sawa kabisa. Thank you sana Makato. By the way, nĩnendeew'a mũno. But this, oyu, we latest, wena latest? Ĩĩ, nĩ latest no kĩtũ ya Christmas. Wele unya mwisho ndĩ? Last year, but one. Ai, yakala mũno nĩkĩ? Kuna wĩsĩ nĩ wa maimũ, na maimũ metae thĩna. Mpaka namba mathaitha. Kana metĩkĩle. Weka nesa wanena vu andilikany'a kĩndũ. Wambĩa weeiwe vavika vandũ fulani, waĩle ĩka ũndũ fulani, waĩle ina ũndũ. Ndũnatũelesya vyũ tũkeelewa. O hapo. Niliambiwa nĩthaũke music mpaka nĩvike miaka 30, 32. Nĩvike miaka 32. Ĩla imũ ya ũtakitali ĩkoka. Exactly yokie accordingly. Nũndũ naiwe nĩ maimũ. Yu shambiki sikasi inongamisye wathi. Wathi ndĩsa kũweka. Ana vakuĩte mũndũ. Labda mimi niende. Lakini Aye, nao kwa wĩsa wathi ĩngĩ. Kwĩ kũũ mũno. Hiyo siwezi acha. Kwa hiyo wathi nĩmainia mpaka ĩla Yesu ũkoka. Nĩ ĩla ngakw'a. Shambiki sithe sisi. Na ũtakitali na music nĩ kana ka ĩthe ũmwe na inya ũmwe. Ayu no kia kũvĩngĩsanya masavu na wetha wĩwe 32 yavika. Kana wĩwe no wendele kana yavika imwe ĩkoka, lakini ndĩonekane na ĩno ĩngĩ. Oh, ikakĩtaũka. Ikakĩtaũka. Exactly nĩyokie. Ĩ, na yoka nĩyokie ĩ sawa. Na nĩthaa nĩ sawa. Ĩ, kwoou, ona ndũkalĩ mũndũ mũtani. Ati ũmbe thayũ. Pigia tu mimi simu. Kũu onakwa ndĩkathĩre nĩ na mũndũ. Ai, ndũkasimbwane, twale mũtũma soko ete simu. Soko ete syĩtwa. We, kwa ntheketye. Makalo tũvangaa, ruta vuvu ĩla ũkwinanga ĩ. Ase, wambĩa nĩ last year, wĩle unya wapi. Ũnavanga mbandi, sababu nona mina ĩthi kavango. Mbandi. Mbandi nĩvangaa. Nĩkĩ? Navanga mbandi. Lakini kwa oyu, na niko na kĩndũ kĩtwa call. Yu vovanga dance. Yu nĩkyo kyaũ yo? Call. Mũndũ ũtesĩ. Call. Nĩ we wĩna function yaku. Kana wĩna kĩlavu kyaku kana function yaku ũkwenda mũsanii. Ĩĩ. Wĩta yũmbe. Uma yũmbe nenda ũkĩva mbesa fulani. Njuka nĩ mwana syakwa. Tũkwinĩa wathi kĩkolyo. No ngĩva na ngĩthi. Lakini dance ya kĩva mwangoni, nĩ syĩtwa yakwa nĩ ĩũlũ kiasi. Nĩyaendie, tiw'o? Ĩĩ, yu netelaa call. Netelaa call ngĩthũkũmĩa mwene na ngĩsyoka. Ayu practice ya ĩndĩ ta mina. No makũlyo ningĩ wĩthĩe. Yu ila imwana sya yu ase, nũndũ mũyendaa mbandi, kana mwĩthaa na ĩvinda ĩla mũkomanaa o. Imwana syakwa ĩ, nĩ sya imwe ya yũmbe. Iya. Na o tondũ ũtesaũlwa nĩ syĩtwa yaku. Weka, kwatwelesye vu we, nĩwĩsĩ. Kwani ko mũsyaanĩw'e kana maimũ nĩmo makwonisye andũ asu? Ĩla matwĩkie ma mbendi ya yũmbe, ĩla imwe nĩyamakwatie. Asi? No, yu na kamina miaka yana kakũlw'a. What is your name? No, ũlwa nĩ syĩtwa yaku. Ah, vana ndiko nĩ Saũlwa. Wĩ sawa. Yu no ngita alikile nzakameni. Na malika. Itu, na malika. Nũndũ ima mbendi ya yũmbe. Ndio vango, nakwa ngatindania naku, nĩkĩtakwatwa nĩ imũ. Mai Saũlwa. No vanga yu ũkatinda, watinda na mũndũ, nũũ nĩwakwatwa imũ. Ti wakwatwa nĩ imũ. Watinda na mũndũ mwĩka kĩndũ fulani. Ĩĩ. It depends. Okay. Kuna ile kukutana leo, tunaachana, na kuna ile kula kwĩkala ĩmwe, mwĩka kĩndũ fulani. Ĩĩ. Okay. Ve imwana syakwa, isi imwana mbingĩ sya mbandi, wona imwana, ũmũnthĩ ũkĩtha mũndũ kwa Kativui, ũnĩ mwĩthĩa kwa Vucio, ngũnĩ mwĩthĩa kwa Maima. Wĩthĩa nũndũ wĩ mũkũni wa ngitaa, ndwĩsĩ ona mbandi ĩva. No wetwa no mbandi yonthe. Ĩĩ. Nĩ ve imwana sya yũmbe sitakũnaa mbandi ĩngĩ. Ona ũkasyĩta, syĩsa ĩtĩkĩla. Wasya waku nĩ kĩndũ kyamalikile nũndũ wa kwina naku na wethĩa nou. Kĩndũ kĩ nthakamenĩ kyamalikile. Nĩmenenga mũsala mpaka ona me mĩsyĩ ona ndavangĩte ndansi. Ai, nĩkethĩa nũkũnĩa wa simũ ĩ. Methaa me sawa. Ĩĩ, kwa kĩ finance. Na maendeeo nesa. Maendeeo nesa. Okay, nĩ sawa sawa. Makatwa nĩsĩ oyu ve na upcoming, ũkw'o mbingĩ. Syĩkw'o mbingĩ mbingĩ. Ndiĩsĩ ũtonya ũndavĩsya upcoming ata. Wetha mũndũ, maybe, nĩwĩsĩ nĩwekala nthĩnĩ wa wathi o mũno. Kuma 0, wambĩa nĩ 9 kana nĩ 6? 08. 08. Nĩ o tene. Nĩ tene mũno na ve mĩnaa ĩyũkie oyu ndĩsĩ ũtonya ũmatavya ata we ta mũndũ. Mĩnaa ĩyũkie oyu. O kaindũ katonya ũmatethya tu. Music, music ti ta ĩvinda ya tene. Music by now. Music nĩ, yani, nĩ part. Ũndũ ngamĩa ĩtonya ũlikĩla. We no expect ngamĩa no ĩlikĩle imani ya sindano. Ino itwĩ. Oyu mũsanii kũfuka. Akwate syĩtwa. Nũma ngamĩa kũlikĩla, kwĩsĩla imani ya sindano. Kwoou mũsanii, ethĩa ndwĩ na kĩpawa. Wethukĩĩsya, wĩsĩ ve asanii ũkĩtha umetoka royal family, familia yenu iko na pesa. Na kwĩthĩa nũndũ wĩna mbesa kwa ũlika ũsaniinĩ. Ukiingia huko, afadhali ũkakũne biashara ingĩ, kaka plot syaku, na mbesa isu kana weka ũndũ ũngĩ. Ĩndĩ walika ũsaniinĩ, ũtena kĩpawa, hautaenda mbele, kuna mahali utaenda. Onetha wanya mbesa ata. Ĩĩ. Ona ũmũnthĩ, we no wine wathi, ndwĩ katika TV kana FM. No kwene wathi wa yũmbe, kĩla mũthenya, ũkwĩ makũnĩ 10. Nwĩtha fans syaku yu. Ũkamina amwe ũkĩsa kuona fan ũmwe. By the way. Nona mbandi ĩngĩ inie kawathi kamwe. Wĩthĩa kĩla mũndũ wonthe nũkũkenda. Na akakũniwa, na ũkakũniwa one day kwa kyumwa. Na ve ũngĩ wini wa mbathi syake kwa, yani, mara 10 kwa mwei, kwa per day. Na kwĩthĩa hakuna mtu ako na shughuli. Hiyo inamaanisha, huyo ana kipawa. Na kĩla kĩndũ ake, wĩna kipawa, wĩna itirio. Oh, ũkalika andũnĩ. Ĩĩ. Kwoou nĩndonya kũmea ministry ya music oyu. Ndisi ndonya ũmea andũ makatwa yũmbe. Nĩkĩ? Ministry ya music oyu nĩ very hard. Yaani kufa kupona. Wavaulu, tambua. Nĩtha ndwĩna kĩpawa, hiyo pesa yako, nũndũ music yĩsaa mbesa mbingĩ vyũ. Fanya biashara zingine. Singiza kwa music. Nĩtha wĩna kĩpawa, ingia kwa Ministry of Music. Ndonya kũmatavya. Ĩĩ. Ta ũndũ ũngĩ. Okay. Makatwa we na family yaku mwĩshia ata? Yu ta mũndũ. Family yakwa twĩshia kabisa. Maybe wana twana? Family yakwa tũthera vaku yu, tũtulie naku. Yeah. Family yakwa. Wĩna family ya yours. Wĩse wĩthaa mayenda ũmanya wĩthĩe mekala mamanyĩte. Wĩna family, by the way, corporate sya yũmbe. Ĩĩ, vai. Wĩna madam, etawa ata? Etwa Janet. Janet, na syana? Ĩĩ, na syana ina. Eĩtu atatũ. Ũmakethye nĩngĩ. Na kĩvĩsĩ kĩmwe. Ĩĩ. Family yakwa. Ve etwa Janet Kalonda kĩveti kyakwa. Ve mũngĩ nĩ mama kwĩta Kalonda. Oh. Na vĩtĩsya kĩveti kyakwa kwa kĩmbatĩie. Ũcio mwangĩtwa Nzengi. Ngũkũlye, ũtũthũkũmaa nake Kalonda. Ĩĩ, nĩwe mwĩta na vaa Kalonda na ngũlya, kwani bibi yangu amenifuata? Ametoka wapi huyo? Oh, wĩ sasa nĩ kwatĩie wĩanĩ. Kwatĩie wĩanĩ. Kĩveti kyaku kĩtwa Kalonda. Kĩtwa Na wĩ syana? Kalonda. Na my first born etwa Sandra Mutheu. My second born etwa Rachel Kambua. My third born etwa Susan Mwikali. Na my fourth born etwa Japheth Makau. Asante. Mutheu ũtambũĩte family ya yours, mambo inakuwa sana. Methaa mew'ĩte mũyo nesa kabisa. Ngũkũlye yu, wathi ũũ wa yours yu, yu tueleanja kidogo kidogo, kana wĩsa ithe nosa makũlyo vaa kwa mafans, eh? Mbathi syaku syĩthaa syaw'o, kana no? Mbathi syakwa ve imwe sya ukweli kabisa. Na vingĩ sya, yani, sya story. Awe, percent ila nene nĩ ila sya Yani, ngina kĩndũ noonie vandũ. Na hiyo kitu ina, mwingine anapenda hiyo wimbo kwa vile hata yeye alikutana na kitu kama hiyo. Na vingĩ sya ukweli. Ĩĩ. Rĩu percent ila nene nĩ ila sya ukweli kana nĩ ila sya Twasye creativity? Neutral. Ĩĩ, tũkĩtaa mix, tũkĩtaa mix. Ĩĩ. Kana wĩthĩ ila sya ukweli na ila sya yũmbe, na ila sya shambiki. Ĩĩ. Okay. Sawa sawa. Thank you. Na you, apart from wathi, apart from maũndũ ma daktari wa kienyeji, ve kawĩla kangĩ ũthũkũma? Ĩĩ, na biashara syakwa. Rĩu no ĩsomo kwa aini angĩ ũkethĩa nĩmamanya. Nĩna ilabu ilĩ. Wĩna ilabu syaku ilĩ? Biashara ya kilabu. Yeah. Na ilabu ilĩ. Ila nakũnie mĩsiki nakwata kasamũ. Nendie akomea metho. Nendie na wa plot syakwa fulani. Naka ilabu syakwa ilĩ. Yeah. Yu nĩ na kĩlavu kĩmwe, kĩmwe kĩtwa YD Ocean. Na kĩngĩ kĩtwa YD Village. Ĩĩ. Ĩĩ, YD nĩ ũmbe Ndiambo. Ĩĩ. Ĩĩ, no operate ya business isu. Ĩĩ. Ĩla nde musikinĩ. Nĩendesye biashara syakwa. Ĩĩ. Nĩ kana nĩ grow my family. Wĩthĩe ningĩ nĩwĩsĩ no ũseo, no ũseo ta mĩnaa kwĩvanga. Ngũkũlye, wĩ mĩio yaku ya mbandi? Nĩ mĩio yakwa ya mbandi. Ĩĩ. Ũwe yu yangi, we wangi ata yo? Nĩ mĩio ya mbandi, mpaka nĩ ngalĩ ya mbandi. Ya mbandi nakũnie ngitaa, syambĩtĩkĩla. Ya, o wathooa mĩio. Ĩĩ, na ũsime mũndũ wĩthukĩĩsye vayo kwenda ũthooa mĩio ya mbandi na ajui atafanya nini. Sasa ũkua nĩ ũthiũkĩtye kuonthe vyũ, tũvike kĩla vandũ. Wakũnie ngitaa, shabiki syetĩkĩla. Mĩio ya mbandi na nĩ wathi na wathi wapiki shabiki syawĩtĩkĩla. Syawĩtĩkĩla sya ũthooa. Ĩla mbesa nakwatie, ndialika staleni. Inasavia. Ĩĩ. Ngĩnywa sũvũ itatũ inya, nĩ save o kĩndũ. Ĩĩ. Na isu nangĩ nakwa na mbesa sya music nawa. Nawa mĩio ya mbandi. Nachoka na save. Nawa ngalĩ ya mbandi. Na mbe Ndiambo yamesya nthau. Mpaka wa leo. Na maumĩla. Tumĩla. Aki, ndũkosa mbesa sya kũĩva mĩnaa ĩsu aki. Ĩla by the, we. Wĩsĩ nethĩa wĩ wa mashariti. Nethĩa kĩla kĩndũ kyaku kyonthe, pyũ, nĩ mashariti. Nĩ kwĩvanga. Wevanga, na faulu. Lakini ukirengea maisha, inakufinya. Na inakupanga, si ndio? Inakupanga. Okay, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Na bado nĩ farmer, nĩmaa mũno. Bado no wĩmaa, watwĩe wĩ kĩlavu. Ilavu ilĩ. Wĩ ploti. Na nĩ farmer, nĩmaa. Na wĩ farmer. Wĩ daktari wa kienyeji. Nĩ msanii. Na wĩ msanii. Bas. We. Aini maĩle ũsoma o kĩndũ okw'a. Twethĩa mashariti nĩmo maingĩ. But nenda kwosa makũlyo kadhaa, kadhaa, kadhaa. Atũsũngĩe, by the way. Atũsũngĩe, tũsongete oou. Wĩthĩe nĩngĩ nĩtwamanya o kĩndũ. Kwoka live, by the way, ũkũlye Makato wa Yũmba ĩkũlyo yeyote. Nĩ kana ndatĩkanĩ isu ndisyokethya na nĩ na kĩngĩ wĩthĩe nĩngĩ at least nĩwatũsũngĩa everything. Kĩla wendaa ũmanya kyake yu ũmũnthĩ. Maũndũ maitha me sawa sawa. Mũndũ wĩtwa Katuni Musyoka, journalist. Ambia Ndiambo nĩ ũkũlya ĩ. Mashariti. By the way, nĩwatĩaa mashariti ma maimu maku mũno, tiwa? No ĩkũlyo ũkũlĩtwe. Ona makwĩa wĩka ata? Natĩaa kabisa. Ona makwĩa wĩka ata we, hivyo tu. Ĩĩ, kabisa. We. Natĩaa andũ mandavya nĩ kana ngwate. Ona makakwĩa ume vaa ũtembee nginya Kitui ũtembee ovyo. No, ve mashariti matanenga. Amu waĩle. Ambona the way forward. How can stay stable? Aki. Okay. Mwalala Michael, thank you sana. Vile nĩ ũkethie mũndũ. Mũndũ kwĩtwa Angelica Wanza, ambia mananga tavya Makato atwĩkie wathi wa Julia kwa YouTube. Sawa sawa, nĩwew'a. Mũndũ kwĩtwa Festa Sniper. Thank you sana, nakuona. Mũndũ kwĩtwa Mwĩsiko wa Kaleli asya, maimu asu maku nĩmathembeawa. Mashabiki mani funny. Masu makwa ĩ, mathembeawa. Nĩmathembeawa. Lakini Akamba masya mũmbwa imwe. Mathembeawa nĩ mwene. Ũu nĩwe ũtonya ũmathembea. Ĩĩ, nĩ mathembe, nĩ na mathembe, lakini mũtavye kana ishambiki akenda promote Yũmbe, mĩsoma nenge namba. Ĩĩ. Ĩĩ, aingĩ by the way ngwona vaa mayenda ũkũsupport mũno. Wengi sana. In fact, ona aingĩ ala makũlĩtye namba yaku vaa menda ũkũsupport. Syĩndũ sya shambiki syĩ mũyo mũno. Nĩw'o, nĩw'o. Kabisa. Ala ona mayenda ũkũsupport kabisa. Nĩtũmũne namba, nĩngũmũne namba. Kabisa, kabisa. Ye, nĩmwamũsupport. Mũndũ kwĩtwa Nicholas Chalo. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Mesha Kilonzi. Nĩmakwĩ, nona andũ maĩtya namba. Vandu kũtũnengelelya ayu malũka kũndũ kate twathi vaasa. Nĩmũnengwa ya kĩla kĩndũ mpaka ya iatũ. Ũmwĩkethe na wasiwasi. Mpaka no tũkũmũne namba. Nona andũ metĩtye namba, namba, namba. Ĩĩ, Honorable Felix Mutinda, ĩĩ, no nĩkũsũngĩe ngakwĩa ĩĩ. Mũndũ kwĩtwa Mutinda. Aha. Thank you sana mũndũ kwĩtwa Kĩvola Bando ambĩa ngethesye mũna ũsu. Nĩ maimũ, by the way. Mũndũ kwĩtwa Katoni Musyoka ka Makueni. Okay. Ngũkũkũlya makũlyo asu monthe vyũ. Mike David, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Festus. Vau kwa plot na ngalĩ ya mbandi. Makato wĩna ngalĩ ya mbandi watũtwa na plot, tiwa? Nembea nĩmakonifamie. Mũndũ kwĩtwa Kĩvo Laban. Kana kaitũ, ĩnamwona pia. Ehe. Sawa sawa, Meshack Mwema. Thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Dorcas Ndanu, mbĩle Mathanga, anengane namba ĩsu tũmũsupport. Sawa sawa. Timothy Musembi, maimũ asu maku nĩ maũme kana nĩ maka? Eh? Mwambie both. Oh, nĩ both. Asya nĩ both. Ah, mũndũ kwĩtwa Jacob Mutinda, watwĩa Makatũ nĩ mũnaa vyũ. Aha, sawa sawa, Joseph Muthui. Ehe, Tomaso Kioko. Kwoka ĩngĩ. Mũndũ kwĩtwa Joseph Muthusi, wambĩa ĩndĩ Makatũ ete wathi mpya, nĩwatwatha wathi mpya, tiwa? Wathi mpya nĩ mwate Christmas. Christmas. Ĩtwina twĩ ĩmwe Christmas. Ehe. Ah, ngetha nĩ wambe ũkosa, by the way. Ehe, andũ menda ũshughulikĩlwa kĩndakĩtalĩ. Okay, sawa sawa, nĩmũmantha na side B mwĩna Makatũ, Festo Chalo. Kao mambo, poa sana. Salimia Makatũ sana, tuko pamoja hadi mwisho. Wĩtwa Festo kuma ngalĩko sya Kitengela, sawa sawa. Ũndũ kwĩtwa Brasto the Master, mũkũlye kana nĩwĩsĩ Yasoi. Tomwĩsĩ Yasoi? Na mũtwakomana nake vandũ. Ndimwĩsĩ mũno. Okay, nĩwatũsũngĩa yĩu. Mũndũ kwĩtwa Fide Ellen, kũlya Yũmbe aĩ soja kĩtengo kĩva? Ehe. Ah, James Kamuli, please nengane namba ya Makatũ, shabiki ikakome. Naĩ soja KDF. Ehe. Ĩndĩ, why Kenya Defense? Na ĩndĩ vaendie ata? No mistake of fulani. Ehe. Ĩ, nũndũ wa ala maimũ. Ala maimũ. Maendaa nĩthũkũma wĩa ũsu. Ehe. Ĩ, labda wĩthĩa na, no wĩ na Al-Shabaab. Ai. Ehe. Ve kĩtumi kyoo. Ehe. Ai Kenya Defense. We, waina na Kativoi? Kativoi ndiaina nake. Nona nĩkũlĩtwe ali mũndũ kwĩtwa Boni Boni. Kativoi ndiaina nake. Lakini Kativoi ni my best friend. Ũla rafiki waku kabisa. Mwĩ ndũũ vyũ. Kativoi, navanga dance yakwa nĩũkaa ona atena dance. Yeah. Ayoko kumya feelings syake. Ĩĩ. O kũu. Na Kativoi nake na dance nakwa nde wĩanĩ. Nenda bandinĩ yake. Ĩĩ. Yo tũka share story. Su nĩ ngwatanĩo nzeo mũno ũkw'a Makatũ. Ehe, sawa sawa, mũndũ, oh, kũu nĩwĩsĩ Alpha, nĩwĩsĩ Kilo Alpha imaanisha ata? Sawa sawa, Agnes Mwikali. Thank you sana, Kiosh, yes. Atwĩa KDF. Kevo, ehe, sawa sawa, kũla kana nĩwĩsĩ Nganango. Nganango. Ndimwĩsĩ mũno, nĩ mwĩsĩ wa ĩsyĩtwa. No namwona wathũkũma kũu Syongu. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, hatujuani, hata sijui kwao ni wapi. Ĩĩ. Sawa sawa. Ngutwa Mbandi Josi mwene, wambĩa mwana ũsu mwana mũna aitĩa va? Aitĩa mũsyĩ. Mũsyĩ? Waita. Waita. Ĩĩ. Ũ, mũndũ ekwenda oke Waita. Mbesa matavya maũndũ ala nĩthũkũmaa. So nengeta mũsyĩ kana mũndũ ena vata ũsu, akorwo vata wa mũthemba ũsu. Bas. Mwanya. Akuje. Mwanya wĩna w'o vaa. Mũndũ kwĩtwa Ricky Makau. Wape YouTube channel ya Makatũ wa support. Isu syonthe nĩmũnengeleletye oyu. Oyu kũu mũkanate kũthi vandũ. Mũndũ kwĩtwa Kamũrasta ka Salama. Ketheja mũno ngalĩko sya Salama ĩnakwona mũna. Amĩsyĩnĩ kwitũ. Ambĩndĩ nĩkethye mwana ũsu mũno nĩwaketheka. Henry Bazu yule kubarikiwa. Wambĩa tuna wait latest ya Makatũ sana. Nũiwa nĩyeteletwe. Ĩĩ, ũkeyumĩte ngala vyũ. Anthony Kioko. Ĩndĩ ngalĩ, awa nĩwaũvũla ngalĩ yaku nĩ type yĩva? Ngalĩ yakwa nĩ Toyota box. Ehe. Box body. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya. Mũndũ kwĩtwa nĩ, ngĩtwa woka nayo ĩla ũmbĩaa ĩ, naĩkwata mathĩna kidogo. Eko yu noka nengĩ nini. Oh, woka nengĩ nini. Ndiĩ ngalĩ ĩmwe. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ, ena mbungũo sya ngalĩ niĩ nasyo vaa. Mũndũ kwĩtwa Kiosh Salama vaa nĩkw'o mũsyĩ. Thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Robert wa Man City. Ngotea Makatũ sana. Nĩ wa mwingĩ kwitũ. Onesmus Sumbi Mwololo. Thank you sana, inakwona. Ũla ũngĩ nũ makũlyo asu moke vyũ. Almodi Sam na kilabu, ĩ kilabu nĩwatũtavya. Tiwa, ate ilabu mbili. Ilabu ilĩ. In case etha vau nĩvaũvĩtaa. Ngethesye Yũmbe sana, nĩ mũna ũsu. Mike David. Aki Makatũ atũnenga story mbingĩ vyũ. Mũndũ kwĩtwa Dosi ya Vina. Ngethesye Makatũ sana nĩ mũna na mũkũlya. Nĩkĩ ũtoka Kawangware ũtũtinĩa nĩkw'o watũa? Kawangwale. Wekalaa Kawangwale? Ĩla nathĩna nekalaa Kawangwale. Nĩku Kĩsaki. Ĩvinda ĩsu ũyambĩĩa maisha? Ngwambĩĩa maisha kwa kweli. Nekalaa Kĩsaki kũu ala ngesoma tembeleo one day, one time. Okay. Ala wasya nũkũka. Anthony Kioko, tena ngalĩ ti ĩmwe mwana ũsu no mũna. Ya twena ngalĩ mbingĩ ti ĩmwe. Mũndũ kwĩtwa Kioshi, thank you sana. Makalo aete ndanzi Wote town. Atwenda kũna ndanzi. Tiwa? Lakini wetwa? Nĩtwĩnendaa. Ta kĩlavu. Ngakũna kolo mwene akangĩva. Ngamũkũnĩa wathi na ngathi. Lakini kulipisha kwa mlango. Isu ina Kioko na isu. Okay. Okay, makũlyo moke tũminũkĩlĩlye. Mũndũ kwĩtwa Franka Kasoni, mũkũlye kana nũkuĩte kĩla kĩthitũ kyake. Umebeba? Nditiawa na ngũthi kyoni. Wĩnayo vano? Nenda nakyo. Nũmonie mone? Eka kyova. Oh. Mũvukonĩ wakwa ndinakua va studio. Keka tũwete va studio. Nĩ kĩu nditia. Eh? Ya, keka tũwete va studio makona. Ai. Kĩu nĩ kya wĩa. Abe andatia. Yu nĩwakitia vandũ vangĩ vaya. Ai. Eka no twĩtwona. Mũndũ kwĩtwa Meshack Mwema. Ĩla wathĩna ekalaa vandũ nĩ Kawangware, tiw'o? Ehe. Kwoou Makata no ndakĩtalĩ, by the way, keka, nĩsĩ no waletha watwete, nĩkũ katwonia. Onesmus Sumbi Mwololo, watwĩa nĩ creative musician sana. Ĩndĩ akwĩte congratulations. Etawa Onesmus, akwĩte mbathi syaku syĩthaa sya creativity nzeo mũno. Kĩi sawa sawa. By the way, nĩtwenda. Nĩtwenda ũkyona. Nĩtwenda ũkyona yu kyatiwa vandũ vangĩ. Director wanye. Kyatiwa vandũ vangĩ. Nĩtwenda ũkyona. Makata nũtwetee nyamũ ĩsu tũmyone aki. Kĩu nĩ kya maimũ. Ũtwete matwa mone maikie. Tinginũkĩile show. Nĩsĩ nũthi ũyũ. Director twĩkola ũndũ enda twose. Nyende no kũlya makũlyo vaa. Ndiatwose. Aha, vaingĩ nĩmenda kwona. Wela mĩola ũketha na vata oka akakyona. Ehe. Nĩmenda kwona tu, ye. Kiumalo kawane. Ka director atwĩkoloni. Director no vano twĩkoloni ndo akavia kosa. Mũndũ kwĩtwa Odi wa kwenu. I like your songs. Yumbe, sawa sawa, mũndũ kwĩtwa James Kamuli. Twenda kwona Mololo Michael. Ũmũnthĩ shabiki nĩ mbingĩ mbaya. Joseph Njomo, twĩ vamwe Makata wa Yũmbĩ Ndiambo. Ikua mpaka kethĩanĩ ya Kiamwene. Mbene tũkũthi kabisa. Thank you sana. Aha. Brata the master. Kimwe wĩ shabiki. Ui. Kĩkawĩ kya Mbooni, mũkũlye latest nĩndĩ twenda ũsũnga Yũmbĩ, atwĩa nĩ ya Christmas. December inakuja. December inakuja. December yũkĩte vyũ. December yũkĩte vyũ. Yũkĩte kabisa. Mwololo Michael, nĩtwenda ũkyona, thank you sana. Kennedy Kĩmũyũ. Mũkũlye kana nũkũnaa guitar, rhythm guitar. Sawa sawa. Nũkũlũla isu syonthe, mũndũ kwĩtwa Kaloki wa Nzangi kana nĩ Buchari Makato. Nthĩnĩ, sawa sawa. Kennedy Kĩmũyũ. Mũkũlye kana nũkũnaa rhythm guitar, atatuambia. Ras wa Madiwa, watwĩa mwana ũsu nũtwaa. Natwaa nake Kĩkomba. Mũkethye sana, ngũmũkũlya kana nĩwekalaa Kĩkomba. Nĩkĩthye kana nĩw'o. Ĩsĩ, anyway. Ũla ũngĩ nĩ Fide Ellen. Wambia shabiki nĩsyo ũsũngĩo kabisa, atũtavye masyĩtwa ma maimũ make. Nũkũtũtavya. Aha, mũndũ kwĩtwa Frankana Kasoni. Wambĩa kwa mũkũlye kana nũitaa. Okay, sawa sawa. Kwa mũkũlye kana nũitaa mũndũ ayĩta akakwata kĩng'ei chuchu. Watwĩa nũtonya. Ing'ei. Watwĩa nũtonya mindo. Ndiona shabiki vaa sya kwitũ. Natia kũya nthĩ, kũya nthĩ ngalĩnĩ, kwa natia. Watia ngalĩnĩ. Ai. Lakini ũsu ũkwasya kĩng'ei. Ndakang'ewe nĩ mũndũ yũmbe thayũ. Hai. Watia ngalĩnĩ nĩkĩ keka no watonya? Nĩ shabiki syaku, nethĩa wĩ shabiki mbingĩ mbaya mbofu vaa. Vave mũndũ kwasya ĩ. Au tũtavye maimũ maku metawa ata? Maimũ makwa shabiki isu nũkũndĩva kana jamani. Isu nĩtũkũmaa wĩa ũte Eka ngũtavye ũndũ waĩtye. Ũte mbesa. Aini shabiki nĩsyo ũsũngĩo. Etawa Fide Helen. Atũtavye masyĩtwa ma maimũ make. Ũu nĩwe statement yake yĩu, by the way. Aĩtye shabiki nĩsyo answer na aminũkĩlya. Nĩsyo ũsũngĩo. Atũtavye. Onakwa nĩsĩ nĩsyo ũsũngĩo. Ĩĩ. Kanaweza kuona private. Ngusoma. Eso, na mwanange namba yakwa esongo nĩ. Okay, ũmũnthĩ twĩkĩte mũyo. Aha. Sawa sawa, Kĩng'ang'i kya Mbooni, yũmbane, nũnenganae mũtĩ wa wendo, nĩenda ongela kĩveti. Kabisa, kwanza ũsu nĩw'o ndavĩtasya. Ndũvĩtasya ũnenganae kaũ. Kana akenda mũsũngũ. Enakwa nĩwatwaa. Enda wangona akenda mũsũngũ. Kabisa. Kamũrasta ka salama, asya atia ngalĩnĩ, na nĩ kũũya nthĩ nĩ vaasa, vaa twĩ vaasa kidogo. Samson Kariuki, Mananga wĩ mwasu make, amathembeaa kyaũ, maĩsaa mũsele kana nyama? No, ũmathembeaa kyaũ, by the way, ndũnesa. Mwasu makwa syĩndũ imwe ti sya, siwezi tanja hapa. Ũnamokie kũvata kĩtiwa? Namokie, ũla ketha na anja, ũkuna ũkamanya kĩla mathembewa. We, Meshack Mwema. Ai, we, kawe, kavyũ. Asya tosu. Kathaũkĩa kasa na mũndũ ũkenda Kamakweni. Kamakweni no nĩlee nako. No nĩlee nako Kamakweni. No nĩlee nako. Thank you. Kĩng'ang'i kya Mbooni, nena nenge mũndũ ũsu nose Mananga ekali na ngũĩ. Asya nĩ no ale vyũ. Pale, Kennedy Kimuyu, mũkũlye Kakiro nũũ? Kakiro nĩ ũmau wakwa. Ehe, nĩ ũmau waku. Na nĩ ũmau, father of my father. Nĩsisye va, SMS nĩ mbingĩ. Tena, eka nĩsisye ilĩ itatũ sya mũthya mũthya, mũndũ kwĩtwa Alex Mumo, thank you sana. Ngotea mwana ũsu mũno, andanĩthasya sana, nĩnew'a ena mũtĩ mũkali ũtonya ũkusya mũsũngũ. Ehe, sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Kaloki Nzangi, thank you sana. Tũnenge namba tũmwĩkĩsye kĩndũ. Mũkũlye kana nĩwĩsĩ ngalĩ syĩtawa Chumbiriri. Ũsu nĩ ũnau wakwa. Ehe. Isu nĩsyĩsĩ mũno na ona mwene boss ũsu nĩ rafiki wakwa mũno. Ehe. Mũkũlye ano anenge wa wendo. Ngakosa, nĩwalea. Kelĩtu ngethesye yũmbe sana na ũimwĩa akethw'a nĩ kyamo kyachonga. Ĩno nĩ mbandi mbya. Kani mĩsome nesa. Kyachongomu, Ĩvinga Nzĩa Boys. Sawa sawa, Kamakweni, nĩkwosya mũtĩ kwa makato. Mweni vata na mbathi syake sana, ũsu etawa Kamũrasta ka Salama, Kĩng'ang'i kya Mbooni. Ehe, sawa sawa, nũkwendete mũno. Sawa sawa, mũno kwĩtwa Jacob Mwema akasya. Ehe, makalo nĩthele ndi mantha, ĩndĩ tũyonana ũnenge namba. Atachukua. Nũkũmũne namba mose, yu mwĩkethĩa namba ĩyĩtiswe mũno. Ricky Makau, kethĩa makato mũno, nĩ vata na wathi wake wĩtawa Noko Nĩkwetye. Sawa sawa. Mũtindi, mũkũlye kana, we, atwĩe na family wa Vinya Winfred. Atwĩe na family. Ũnũkwĩtwa Kennedy Chuma, msalimie sana, na umwambie, ehe, atwĩe nĩ maimũ. Ako na bibi, yes. Atwĩtawa Kalunda. Ndinolwa, tuo. Exactly. Na syana inya. Nĩwatũtavya. Ako na bibi, yes. Ena mũka na syana inya. No makũlyo ngũlĩtw'e vaa. Nenge namba. Ehe, sawa sawa, nĩtũkũnenga, nĩtũmũne namba. Ali Mudi Sam, kwa mũkũlye ndanzi yake ĩlokũnĩa va mwisho. Nini yaku ĩlokũnĩa va mwisho? Ĩthaka mwisho nĩlokũnĩa Mũlolongo. Ehe, Mũlolongo. Okay. Three Ds. Ehe. Mũkũlye kana nũtũmaa nzũkĩ? Nzũkĩ tũmaa kabisa, ũsu nĩwe wakwa. Nũtũmĩa andũ nzũkĩ? Hiyo ndio kazi yangu. Ya. Ya. Nĩenda ĩsa mĩsaa 5 hivi, Wavinya. Kũtwa mũno. Fidel Ellen. Tabia yũmbe, ehe. Ehe. Oh, ĩĩ, ũnũ ta wakwĩa kwenyu Fidel Ellen. Kennedy Kimuyu, ani mbingĩ mwako ithela ũmũnthĩ. Honorable Felix Mutinda, thank you sana, pin namba yake hapo please, aki tunawapea. Aki mtoto ndwe mũseo, kamũtĩ pap. Maingĩ. Meshack Mwema, ila sya Kitengela, nĩwona atũmĩte. Ũkũlĩtwe. Makato nũvingaa kĩveti. Ngũkũlya makũlyo onthe nĩmo makũlĩtye. Nĩvingaa kĩveti vyũ. Vyũ. Kyainza kĩkakwatana na ũsu kĩ nake. Sio ya wakwa. Sio ya maimu. Kĩng'ang'i kya Mbooni, twĩvana na yũmbe sana. We, Meshack Mwema. We, Amos Muuo, wa yũmbe wĩsa wene namba. Nĩkye kĩndũ, mũndũ wĩnũka wĩna, wĩsongo. Jona Kasi Mũtemi J, ngotea tata wa maũtao mũno, nĩ vata nake mũno. Twanengwa kasyĩtwa kaseo, tata wa maũtao. Nĩwe weetie Wimbo yangu nimecheza inaitwa hivyo. Ehe, Fadines Maingi, thank you. Francis Kasoni, kwa mũkũlye ĩla thimũ yake ĩ. Imũkũnaa makovi yĩtawa ata? Mwĩĩtwa Matuto. Eh? Mwĩĩtwa Matuto. Ĩtwa Matuto. Ĩsaa ũthũka tiw'o. Nĩ mũvea makata nũndũ wa kũka studio sya Mũtongoi TV. Thank you sana Steve Ngene, Timothy Musembi, Nzainga Kamakueni. Ehe, thank you sana. Osiesi wa Makutano. Kwa mũkũlye kana no ambeangie imũ, no ambeangie. We, wikema. Nenda ũsu wa ũvinga mũndũ. We kwenda. Kĩng'ang'i kya Mbooni, nenda mbingĩ kyakwa. We, ena ndawa, ndiye nayo tu. Nitampea namba, ndawa niko nayo. Ehe. Ya ukweli, si ya. Ehe. Sawa sawa, Kamurasta, thank you. Show iko lisa na we makaro nĩ mũnaa kwa mũkũlye kana mũndũ ũsu wa wendo kana nũkuawa na ngalĩ. Nũkuawa na ngalĩ. Nenda tũminũkĩlĩlye yu twendee na ũminũkĩlya. Steve ũla mwini, kethya yũmbe mũno, ena mo twenda latest. Na nĩngĩ, vĩtĩngita ũkosea vaa ve makato. Ngomete akali sana. Ehe. Mwezi yetelwa mũno. Abroad, nginya mũingo, ĩtũsyaĩwe. Thank you sana. Mananga nĩenda ũingia kamũtĩ pap. Okay. Ehe. Nĩw'aa yasya ĩtawa YD. Nĩ kĩlavu kyake. Ndinolwa. Tiwa? Nĩ kĩlavu kĩtawa YD. Kĩlavu kyaku kĩtawa. Kuna kĩlavu YD Ocean, na kuna YD Village. Yũmbe Ndiambo. Yũmbe Ndiambo. Okay. Sawa sawa, mũkũlye kana akoka kumasya Usinga. Nũkũka ĩ, anandavya ũu, lakini nũkũtũtavya. Aĩ mũnyanya wakwa nathũkũma nake Yata. Na mpaka nĩngamumasye. Ĩĩ. Mũndũ kwĩtwa Luxon Dangote. Thank you sana, Benedict Nziwi. Nĩ ici sya mwisho yu, mũkũlye kana akavika mathikonĩ. Akanenga lift. Mwethĩana nĩngĩ na ũkamwĩa mwonanĩie kũũ ndakaũnenga lift. Ngamũnenga lift, ndi thĩna. Ndio pangusi. Sawa sawa. Chalo, Boni, thank you sana. Abraso the master, kwa mũkũlye kana no atũmĩe mũndũ mũtĩ wa wendo. Nĩkwati isu nĩwatũsũngĩa syonthe. Tũnenge namba syake. Mwĩsũkũũ wa Kaleli, ndanzi sya mwisho twasũngie Simba Cool kwa Ruben. Twĩmũmisi sana. Thank you sana. Mwisho kabisa mũndũ ũkwĩtwa Lash Kilatia kethya yũmbe na itũnenga namba ya simũ yo ngona yĩtĩtwe kwa wingĩ. Eka tũnengeleelye. Tũthi ndeto sya mwisho kabisa ndatĩka, nũnona ndatĩka sitũ vaa kũtũsyathela makatoi. Ve mathiko ma Usinga nĩ next week, Thursday. Wa kana, matukũ elĩ, nĩkwatwa nakwa ngaĩthĩa kuku. Na ũkavika, nĩso ũtonya ũtavya family yake ata? Family ya Usinga. Family ya Usinga, ndothomea ĩũmĩsye na ĩkwatya Ngai. Nũndũ nĩwe mwene kĩla kĩndũ. Na maũndũ angĩ makoka. Na vala mũtĩ watemwa, bado nũvevũkaa. Ĩĩ. Tyo wĩsĩ, ukikata mti, bado ina, na mpaka mũtĩ ũkavevũka. Ehe. Kwa hiyo mekethe na wasiwasi. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ave namba yaku ĩtitwe, mina yakenda kũthooea kyei. Lakini ũtaumalũkĩle na tũ confirm kĩndũ kĩmwe wasya we wĩ fiti kabisa, vai vandũ vena thĩna. Tiwa? Niko sawa. Ako sawa. Kĩu nĩ mashabiki nona mangũlya vaa mũno makatwai. E sawa, nĩ mũima, nĩ mũima. Unajua kuna mtu fulani, kwĩ wĩsĩ ndavasya shabiki ũla kweli. Ĩĩ. Kuna ve mũndũ ũngĩ wa Ũkũnda. Alikuwa best yangu hapo before, kama sijaoa. Sasa kuna vitu alikuwa anatuma kwa Oh, Facebook. Kwa WhatsApp. Watu wakiwa tu, andũ maili ame, Makato akomete hospitali Aga Khan. Basi, tũndũ tũu twĩthĩle twĩ trend, Makato ndakwĩw'a twĩkalanga mayasya, Makato akomete hospitali Kenyatta. Yes. Nona? Yu andũ ma mũthemba ũsu. Asu, ũsu wĩa wakwa. Asu ndina thĩna namo. Mama ndia. Anyway, nĩ tũndũ twĩthĩle na ethĩa nĩ lazima ngũkũlye yu. Na tio twona kana wakatwĩw'a. Nĩ niko sawa, eba ndo wambalia. Ĩmenda ũconfirm no ati Makato ndekwĩw'a nesa nyau. No nĩ mũima, ne wa confirm. Mimi niko sawa. Si wewe ndio final. Amina aja wĩ sawa tu. Ni sawa. Na ũmanengelele yu na, oh, wĩ YouTube. Twende no mina. Ĩĩ. Wĩĩta ata YouTube? YouTube nĩĩta Makato wa Yũmbe. Facebook? The same. Makato wa Yũmbe. Isu ingĩ syonthe, Twitter, Instagram? Syonthe nĩta Makato wa Yũmbe. Makato wa Yũmbe Ndiambo. Ehe, Yũmbe Ndiambo. Okay. Sawa sawa. Makato yu nashukuru kũka kũũ, lakini nengane namba yaku ya simu kwa mashabiki. Namba ya Yũmbe nĩ manengo ĩmwe, ĩla direct. Ĩĩ. Makangwatya. Ĩĩ. Isu ingĩ sya maimũ. Akona ũsu nĩ imũ. Mana makayana, makeyana. Endelea Yũmbe mwene. Nĩngũmanenga. Ĩĩ. Kwa hiyo namba yakwa nĩ 0723 75 9061. Hiyo ndio namba yangu direct. Kwangu nĩ ndũkakwatya yimo kana kĩveti. Nyo ngakwatya yũmbe mwene. Na ndũkakwatya mũthũkũmi. Ĩĩ. Kakwatya yũmbe mwene. Tũsyokelelwa ĩngĩ. 0723. Makwate mashambiki kana 0723 75 90 61. Hiyo ndio namba yangu direct. Asante. Ya yũmbe mwene. Nĩ mbee kũvika kũũ, nasya nĩ asanti mũno. O mũtwamelela kũũ Mũtongoi, nimeshukuru sana. Aye, mwĩkamba kũna yu amba yethela, amba yethela twamba mina show, nĩmo mũkũnĩa. Nĩmo mũkũnĩa. Basi mũno kwĩka, nĩ wĩthĩa. Ya mũno. Nĩmo mũkũnĩa tũumalũkanga, ũkile tũnalikalikanga. Kwa hiyo twashukuru sana kũvika kũũ, nĩ shabiki kwendete mũno, na ĩvinda yĩngĩ bado nakwata kamwana pia. Ngakwĩta wĩsaithĩa ningĩ no woke watumwa nao nĩ mĩnaa yaku. Ya kufika huku. Thank you sana. Na kwĩka nũsye mwana ũsu nasye nĩ asanti sana. Ehe, oh. Ni sawa mimi na hiyo nafasi unaona hapo. Ni hivyo. Ni sawa mimi na ni naubalũkanye. Machunguzi, lakini ninaeka ũndũ by the way. We, andũ twanuma ũta makethĩte makwete thĩna. No makethĩ na tukwa. Yu nĩ kyakwa nĩ ũkĩra shambiki syakwa. Kĩndũ kya mbee. Shambiki syakwa. Nĩ vata simba wa kĩveti kyakwa. Shambiki syakwa yu. Ila siwa kaseti sya yũmbe. Ila syoka mbandini ya yũmbe. Ila sipata na music ya yũmbe. Nĩ vata syũmbe wa my family. Shambiki isu syakwa. Kwa shambiki syakwa nĩ sitavya kana. Ngawĩ ila mũkua mũtavya na andũ kana mũkona katika YouTube kana katika Facebook. Siti ngwa sya voronjo. Yũmbe ndiamba nine mwene. Na ũti mũthũkũmi. Ũũ nĩ makatwa yũmbe mwene. Na wathi nĩ mwinĩa. Mpaka la Yesu ũkoka. Kana la Satani ũkoka. Twĩsĩ ũla ũkoka mbee nĩ wĩva. Kwa hiyo mwĩthĩa mwĩsĩ kana wathi nĩ mwinĩa. Mpaka ndatĩka ya mwisho makatwa yũmbe. Na ngĩsyoka nĩ mwĩ shambiki nĩ vata nenyu mũno. Vala nyonthe mwĩ mwamba ũkima. Na ngũsyoka nĩkethie family yakwa. Mekethie kana nũliwe. Vai thĩna. Family yakwa nĩ Janet Kalonda, na syana syakwa Sandra Mutheu, Sani Mwikali, Rachel Kambua, na Jay Makau. Ngũsyoka nĩkethie mwana ũngĩ wakwa. Nĩ vata mũno naw'o wĩtawa Vundi Kũvũnza. Vundi Kũvũnza nĩwe mwene kĩlavu kya Sosoma. Kĩla kĩlavu kĩfumĩte, wĩte town, na nĩ mũsapela mũnene wa Mũgũka. Katika Mwingi County. Mwingi yatwĩkie county. Wĩ kana kũmwete ũvoo ũsu? Oh, ĩno mokĩte. Na ngũsyoka nĩkethie mwana ũngĩ wakwa wĩtawa Lawrence Mwendwa Kĩmwele. Ũsu nĩ OCS wa Embu Police Station. Jamaa kuma Kaiviria, Syĩkulũ. Na ngĩkethia mwana ũngĩ wĩtawa PS wa polisi wĩtawa Christopher Muse, kuma Ndelekeni Kanya. Shambiki ila ingĩ syonthe, nĩnamũkimĩa. Nyonthe mũkethe kuma mwanyani ũsu. Na nĩ vata nenyu. Asante. Na ithyĩ tũkwendete mũno. Eka nose mwana ũsu nasye nĩ asanti sana, ĩndĩ kwa ala mwailya nĩ kyalilimba no ũmũnthĩ ũsu Friday. Tunawapenda. Kwanza nĩmwendete mũno, thank you. Nũndũ wosa kwa kwĩloela nĩ kyalilimba na thank you nũndũ wosa kwa kwatia kama kweni. Kĩlungu kĩĩ nĩ no manya nĩ weka. Syĩndũ isu syonthe wona syoka syĩkĩtĩte ũmbanw'a. Kwa timu yonthe ĩla yailya nĩ kyalilimba na ũmũnthĩ ũsu nambie na director Tola, thank you sana. Ĩla nĩ ũtinia makilovu kwondũ wa playlist isu yonthe wona. Nĩ makilovu e ĩtina wayo, kamera ii syonthe wona, MC Jaboy, kwa Facebook eyĩtaa au kana Kasanga. Thank you sana. Ndi ũla nũtinia mũrembo wĩtawa Liz. Ila syonthe wona, ilo ya ripusinga, syĩndũ syonthe wona vu SMS iwĩtĩte vau, nĩ mũrembo ũsu. Thank you sana. Na kwa ala angĩ onthe, Samson Maunda, thank you sana pia, ĩna ũtambũa mũno. Na kĩla mũndũ w'onthe vyũ wailya nĩ kyalilimbana, vamwe na management yonthe ya Mũtongoi TV, ndonya kwasya ata? Friday, ngetha ndiũtavya ĩndĩ tũkethĩana. Ũnakwendea weekend yakwa ĩla ngathime nzeo piũ. Na twĩthĩana Monday nthĩnĩ wa radio. Ngwetea kĩlungu kĩtawa Ndumbuli sya Wĩa, kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, Monday to Friday. Kũu twĩthĩane wa kwambĩlĩlya. Na ĩndĩ wenda ũngwatya nthĩnĩ wa mitandao, ĩtha ndwaĩsoni follow mũndũ wakwa. Weteelete kyaũ mwa mũndũ wakwa, ndũni follow. Semba nthĩnĩ wa page yanye no ũke inbox ndwĩthaa wĩ mũsiĩĩe. Page yanye nĩ Kelĩtu ka Makueni, manyanga vaya mwisho. Na ningĩ ila ingĩ syonthe ignore, yakwa no ila tũthĩna. Oyu nĩkwate tũvikie 64 na kwambata. Kũnyi namwendea weekend nzeo, na weekend ngathime, twĩthĩane Monday. Kwa oyu, tiwa nesa. Nĩ kyalilimbana.